Fan dit soart dagen mear. De sinne derby, noflik waar, de kij kin noch even bûten stean en dan kin je noch, ja, dan kin je noch genietsje fan sa'n dei. Rêstich waar ek, mar it sil allegear wer feroarje, want it wurdt fannacht in rûge nacht, moarn in rûge dei, kompleet hjerst en dêrnei lit ik it mar op in rychje sette. Jûn en fannacht noch altiten bewolking, de loft berint en letter rein en lichte rein. Temperatueren sa tusken de 4 en de 7 graden, de legere temperatueren yn it oasten, dêr klearret it wat langer op. En dan de wyn, dy hellet oan. Súd-súdwest, krêftich oant hurd. Kâns op wynstjitten en miskien yn it Waadgebiet al wol by flagen in stoarmige wyn. Ik sei it al, in rûge nacht en hjerst. Moarn oerdei betiden rein, ek even in drûge of drûgere perioade en de temperatueren moarn sa'n 7 oant 10 graden. En de wyn út it westen oant noardwesten wei, dy hellet noch even flink oan. Dy wurdt hurd oant stoarmich yn it kust- en Waadgebiet. Ja, en wer dy kâns op wynstjitten, want it waar krijt ek wat in buiïch karakter yn de jûntiid, miskien wol mei in slach tonger en hagel. Mar dan op nei it foarútsjoch. Freed, sneon en snein, temperatueren oerdei om en by de 8 of de 9 graden hinne. Gewoan foar de tiid fan it jier. Yn de nachten kâns op froast oan de grûn, mits it opklearret, gewoan foar de tiid fan it jier. Op freed noch in buike, sneon en snein drûch, mei de measte sinne op sneon en de measte bewolking op snein, mar snein noch wol in lyts bytsje sinne. We moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.